Ayusin mo kanta mo. Happy birthday, Papa Richard. Please, blow mo na, Richard. Sabay kayo, sabay. Sabay tayo, sabay tayo. Saan ibig-pindot yan? Hindi, wala. Tuloy-tuloy lang. Okay. Masira eh. Papa Pag-vlog, sabay. One. Birthday to you. Blow. Blow. Madren. Isa pa, one more pa. Oh. Isa pa. Ano, susindihan pa? Oh, isa pa. At pinabigay nito. Kanta ulit. Papa Richard. Happy birthday, Papa Richard. Happy birthday. Happy birthday, Papa Richard. Happy birthday. To... Ano pa? To you. Ikaw. Blow na candle. Sabay. Ay. Cut na yung candle, cut. Ay, palo na. Yeah! Paano sa? Ay! Kaya tignan mo mukha niya. Tignan mo mukha mo. Pangit. Cool na lang. Nag-play ka na ba? Di ba na-play mo na to? Ha? Play mo na, di ba? Play na ba siya? Hindi, ano pa nga, nag-record. Nag-record pa lang? Oo nga, nag-record, di ba? Play na yun, di ba? Gumagalaw pa rin? Naka-post, hindi. Naka-post ba to? Ha? Hindi.